Parti simana dos ku Hesus. Nos ta parti siman ku Lukas kapítulo 12, versíkulo 39 te ku 44. Si doño di kas tabata sa ki ora ladron ta bini, lo e no a lag'é kibra drenta den su kas. Boso tambe sea semper prepará, pasobra Yu di hende ta bini un ora ku boso no ta sper'é. Hesus ta puntra, Ken anto lo ta e kriá fiel i sabí ku su shon ta pone na kabes di su kas, pa duna e otro kriánan kuminda na e ora adekuá? Felis e kriá ei lo ta si su shon yega hañ'é ta hasi esei, ora e yega kas. En bèrdat mi ta bisa boso, e shon lo dun'é outoridat riba tur su propiedatnan. Nos lo ta felis, fiel i sabí si nos ta prepará pa ora Hesus.